Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дреиуан зхи зыԥси зыжәлар рзы изымшаҭоз, аха убри аан ижәлари иԥсадгьыли ринтересқәа зегь раԥхьа изыргылоз аполитикцәа. Аҟәа иизи изызҳази иара игәы иҭаӡамызт иԥсҭазаара аполитика адҳәалара, аха ус иалҵит. Ашколи иреиҳау аҵараиурҭеи данрылга, иԥсҭазаара зегь азикит ауаажәларратәи аполитикатәи аус. Багаԥшь ауаа зыгәра ргоз ԥхьагылаҩык иаҳасаб ала иӡбахә аҳәара ианалагаз зынӡа дқәыԥшын. Акыр шықәса инеиԥынкыланы аҭак зыԥхықәу анапхгараҭаратә ҭыԥқәа ааникылахьан. Уи аԥхьа иҵегь заа аус иуан Очамчыра араион анапхгаҩыс. Шамахамзар, дахьнеилакгьы анхацәа зегьы хаҭала идыруан. Бзиа ибон урҭ рацәажәара, рыгәҭыхақәеи изыргәамҵуа азҵаарақәеи реилкаара. Иҟалап ас еиԥш ауаҩы изааигәахара акәзар изыбзоуразгьы иара иахь ажәлар ирымаз абзиабара. Сергеи Уасил-иԥа Аԥсны Ахадас далхын 2005 шықәса рзы, 2009 шықәса рзы аҳәынҭқарра ахадас аҩынтәраангьы абжьы иҭан. Иахьа имшира Аԥсны ахи аҵыхәа, Аԥсны анҭыҵ, политикцәа еицырдыруа, иазгәарҭоит, иазгәаҳҭоит аԥсуа жәлар зегьы Аԥсны аҩбатәи ахада, ауаҩыраз, ауаҩ қьиа, ауаҩ гәыҭбаа, зыԥсуареи зыламыси еснагь заԥхьа иргыланы, гәҭыӷьӷьала зуаажәлар ирзыҟаз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Сергеи Багаԥшь Аԥсны иҿыцу аҭоурых аҿы наунагӡа Аԥсынтәыла аҟанаҵы, ԥсыуак дыҟанаҵы, ихьӡ, ижәла, иабхьыӡ ԥхьтәы нбанла иаанхоит. Сергеи Багаԥшь аҳәынҭқарра анапхгараҭарахь данааиз ашықәсқәа рзы атәыла адәныҟатәи аполитикатәи аҭагылазаашьа акыр иҭышәынтәаламызт. Сергеи Уасил-иԥа ихшыҩи иполитикатә хәыцреи рыбзоураны 2008 шықәса рзы ҳмилаҭ шәышықәсала иззықәԥоз ахҭыс ҟалеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара аиуит Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала. Ари аҭоурыхтә гәырӷьаратә хҭыс наунагӡа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ иацны иаанхоит. Я от имени моих друзей, от имени всего народа нашей республики хочу от всей души поздравить вас, всех нас, с этим историческим моментом в жизни нашего народа и нашей страны. Конечно, все знают и помнят, что именно при Сергее Васильевиче Багапш произошло признание Абхазии Российской Федерацией. Но в том и состоит мудрость политика. Я просто хочу напомнить то, что, может быть, многое подзабыли многие. Буквально там до этих событий, за месяц, за два, его приглашали в Москву, и было предложение о конфедеративном устройстве вместе с Грузией. Тогда был он там, и был Кокойты Эдуард Джабеевич, оба категорически отказались. Я хочу это лишний раз напомнить нашим людям, что не всё так просто в этой жизни. Было бы согласие, неизвестно, как была бы судьба дальше, какое было бы развитие. И в этом прозорливость Сергея Васильевича. Ещё одну вещь я хочу напомнить, связанную с тем же Кодорским ущельем, которое было освобождено. Помните, начиная с 6-го года, как его атаковали со всех сторон, надо ущелье освобождать любой ценой. Он всегда говорил, что цена жизни одного абхаза выше, чем цена взятия ущелья вот таким образом. Ну и, слава богу, прошло время, осознали это даже те, кто тогда требовал от него других действий. И Псота Бзеха, Сергей просто, я считаю, нам действительно везло с президентом. И вот это очередное везение, 75-летие которого мы сегодня отмечаем. Возраст, в общем-то, абсолютно никакой. И очень жаль, что его так быстро не стало. Ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит, иҳәалон лассы-лассы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Иара изы урҭ ажәақәа аҵак ҷыда рыман, уи агәрагара ицын иԥсҭазаара зегьы. Иара идунеи аниԥсаха ашьҭахьгьы арҭ ажәақәа ԥсра рықәымкәа иаанхеит. Сергеи Багаԥшь иԥсы алан иахьизҳаз иқыҭа гәакьа Џьгьарда. Иԥсҭазаара даналҵгьы инышә напы ахьыҟалаз араҟоуп. Аԥсны аҩбатәи ахада иԥсҭазаара далҵит маи 29, 2011 шықәса рзы. Сергеи Уасил-иԥа сара дшысгәалашәо убыс соуп, ауаҩ қьиа, аилкаара змаз, зегь рҿы зхы назгоз, иахьа ииубилеи амшоуп, даниз амш, Владислав Григори-иԥа Арӡынба иԥсҭазаара даналҵыз амшоуп, нас убри иахьа зегьы ирдыруеит ҳажәлар рҿы абарҭ ауаа рҩыџьа шаҟа еиныцәгьаз, шаҟа рџьабаа цәгьоу, аӡәы аибашьраан илшоз зегь ҟаиҵеит, аибашьра ҳәа иааиртә еиԥш иҟаиҵеит. Аибашьра ашьҭахь аамҭақәа даара ицәгьан, ижәдыруеит, Сергеи Уасил-иԥа ахьыԥшымра аус азыҳәаны даара иџьабаа цәгьоуп. Уи нас Урыстәыла дцаны зегьы дырҿацәажәаны, зегьы иреилыркааны ҳҭагылазаашьа шыҟоу абас ҳазхарҵартә еиԥш иҟаиҵеит. Уи анаҩс нас иҵегьы ҩба-хԥа аҳәынҭқаррақәа ҳазгәарҭеит, Венесуела, Никарагуа, аха ҳара ҳзын зегь раҳа ихадароу аурысцәа, зегь раҳа иҭбаау аҳәынҭқарроуп урҭ ҳахьазгәарҭаз, убри нахыс ҳусқәа иаҳа иманшәалахеит ҳАԥсны аҩныҵҟа, ауаа ицо-иаауа иалагеит, ҳекономика шьҭыҵуа иалагеит. Сара убыс дысгәалашәоит иҵегь, сара зныкымкәа, ҩынтәымкәа, жәантәымкәа иареи сареи ацәажәарақәа ҳаман. Абри есымша сиацәажәарындаз, есымша иааигәара сыҟандаз уҳәон дануацәажәоз. Зны-зынлак ҳгәы иалан ҳаннеиуаз аан убыс дҳацәажәон. Абри акымзарак ҟамлазшәа зегь рыла ҳарманшәаланы ҳаицәажәаны убыс ҳаиԥырҵуан, убри аҩыза аҟазшьа змаз уаҩын иара. Амилаҭ рыԥсҭазаара зыԥсҭазаараз, ажәлар рхьаа зхьааз, ҳҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара асимвол Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазаара иалҵра ажәлар зегьы рзы харҭәаашьа змам цәыӡуп. Иагьа аамҭа царгьы, уи игәалашәара лаша ажәлар ргәаҵаҿы иаанхоит. Абри атәы рҳәон иара иҳаҭгәын ашәҭ шьыҵәрақәа ықәҵаны игәалашәара аҿаԥхьа ихархәарц иааиз ауаа. Иара убри аҟынӡа ауаҩра илан, убри еиԥш ауаҩра злаз сара аԥсҭазаараҿы шәышықәса рахь знык диуеит рымҳәои, аха шәышықәса ракәым, зқьышықәса рахьынтәи знык диуазар ҟалап. Абри Очамчыра араиком аҿы маӡаныҟәгаҩыс аус аниуазгьы, убрахьынтәи данаауаз Аҟәаҟа, зегь раԥхьа дааины иан лҿы, иан дбаны, иан аԥсшәа наламҳәакәаны дцаӡомызт. Акаҳуажәа ҳтәаз длаҳадтәалан абри иара иаҳәшьцәа иҭаацәа реиԥш. Сергеи Уасил-иԥеи сареи шықәсыбжак ауп иҳабжьоу, иареи сареи ҳаиқәлацәоуп ҳәа иҟоуп, избанзар, сара 65 аԥхын исхыҵит, иара 65 ихыҵит. Нас иара абри ацитатаҿгьы иҳәоит, ауаҩреи ақьиареи реиҳа зегь реиҳа агәра згоит ҳәа, иара иуаҩреи иқьиареи убри иахьӡазҭгьы, адунеи аҿы, адунеи ахьынӡанаӡааӡо убри зегьы даарылукаартә дыҟан, аԥсуаа рҿы мацара акәымкәаны. Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Уасил-иԥа, ауаҩ гәыраз, ауаҩ гәыҭбаа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.